Wir haben Wind oder die Kraft des Windes. Das ist so unser Thema. En este mes el tema del viento, el poder del viento es un poco nuestro tema, ¿no? Und wollen mal schauen, wie wir das in unser Leben hineinbringen können. Der Wind, der vorhanden ist. Y vamos a ver cómo podemos aplicar esto a nuestras vidas, el tema del viento que está, sí está presente. Ich habe den Text gewählt. Das ist die gefährliche Überfahrt von Paulus in Apostelgeschichte 27. O sea, yo he escogido el texto del libro de los Hechos, capítulo 27, que habla del viaje peligroso que realizó Pablo hacia Roma. Und ich werde immer nur kleine Texte rausnehmen. Ich werde die Geschichte mal ein bisschen erzählen. Y quiero contarles la historia, voy a sacar algunos versículos así. Paulus hatte sich auf den Kaiser berufen und er sagte, ich will mein Problem dem Kaiser vorstellen. O sea, le habían hecho un juicio a Pablo y él dijo, bueno, yo quiero presentar mi caso ante el César, Weil die Juden hatten emperador. seinen Tod beschlossen. Porque los judíos se habían decidido a matarlo. Und irgendwie hatte Paulus den Eindruck, er muss nach Rom. Y Pablo de alguna manera tuvo esa impresión de que él sí o sí tenía que ir a Roma. So, es kommt nicht genau raus, ob er eine Vision hat, dahin zu gehen, ob Gott ihm das klar und deutlich gesagt hat. Er hatte den starken Eindruck, er soll dahin. O sea, no sabemos, no entendemos bien si es que Dios le dijo que le mostró una visión que tenía que ir a Roma o sí. Pero en todos casos, Pablo tenía la fuerte impresión de que él tenía que irse allá. Aber Gott hat gesagt, ich werde mit dir sein. Pero Dios aún así le dijo, estaré contigo. Also wurde er einem Römer übergeben, einem Offizier, der sollte mit ihm nach Italien segeln. Entonces fue unido o entregado a un oficial romano que lo tenía que acompañar hasta la ciudad de Roma. Und als Paulus merkte, dass sie fertig machen zum Segeln, sagt Paulus zu ihnen, du, das ist keine gute Idee, dass ihr jetzt segelt. Entonces en el momento, en la temporada, cuando ellos se estaban preparando para zarpar, le dijo Pablo a la gente que preparaba el barco, saben, yo tengo la impresión que no es un buen momento para salir con nuestro velero al mar en esta temporada. Er sagte, er sieht schwierige Zeiten auf das Schiff zukommen. Pablo dijo, yo veo que vienen tiempos difíciles sobre esta barca. Also das ist nicht gut. No es bueno lo que vamos a hacer. Aber der Offizier fragte den Kapitän. Y entonces el oficial le pregunta al capitán. Der Kapitän sagte, wir wollen fahren. Y el capitán dice, sí, igual vamos a ir. Und natürlich wollten sie fahren. Keiner will im Ausland übernachten. Y bueno, claro que cada uno quiere volver a su casa, no, nadie quiere quedar a pernoctar en el extranjero. Das sind Monate, wenn sie den Winter in einem Ausland, in einem Hafen überwintern müssen. Porque si es que tienen que pasar el invierno en un puerto ajeno, pasan meses hasta que pase el invierno realmente y puedan viajar nuevamente. Also hier spielten persönliche Bedürfnisse eine große Rolle in der Entscheidung, die sie trafen. O sea, en la toma de decisión de este grupo de hombres, los deseos personales, individuales, tenían mucho que ver. Und dann kam zu ihrem Vorteil Südwind auf. Y entonces, para su sorpresa, o sea, algo positivo, se levantó un viento sur. Und das bestärkte ihre Entscheidung, ja, wir wollen gehen, das ist ganz günstig. Entonces, eso le reforzó en su decisión y le dijeron, bueno, esto es ventajoso para nosotros, vamos a salir. So ist es ja in unserem Leben auch, ja? Y así en nuestra vida nos va también, Ja, ¿verdad? wenn wir ganz gerne ein Motorrad haben wollen Entonces, si realmente y con mucho gusto queremos tener una moto, und dann kommt ein Angebot, y después te viene una oferta. das kommt vom Himmel. Bueno, esta oferta viene del cielo, ¿no es cierto? Das ist, wir können es uns immer gerne so auslegen, wie wir es gerne hätten. O sea, nosotros siempre podemos interpretar las circunstancias como a nosotros nos place, ¿verdad? Und wenn dann jemand kommt und sagt, du, das ist eine blöde Idee. Y entonces si alguien aparece y dice, che, esta idea tuya es una idea loca. Ich kenne viele solche Ratschläge, die dann zu mir kamen und die Bestätigung haben wollten, das zu kaufen. Yo me acuerdo de muchos que vinieron a mi persona y querían una confirmación de lo que ellos querían comprar. Dann frage ich, hast du das Geld? Y yo le pregunté, ¿tienes la plata? ¿Tienes el dinero?
Nein, Y me dijo, no. dann ist es eine sehr schlechte Idee. Y bueno, entonces es una muy mala idea. Solche Leute kommen nicht wieder gerne, um Rat zu holen. Entonces estas mismas personas no vuelven con mucho gusto para consultar otra cosa más contigo. Paulus hatte eine ganz klare Vision bekommen, dass das Dummheit ist, jetzt in den Winter hineinzusegeln. O sea, Pablo tenía una visión muy clara que sería una estupidez en estas circunstancias entrar con un velero en medio del invierno a la mar, Trotz Südwind. a pesar de que por el momento haya viento sur que era ventajoso. Aber sie hatten Vertrauen und Glauben, es wird funktionieren. Pero tenían fe y esperanza de que todo iba a salir bien. Und sie segelten los. Entonces así salieron. Am Anfang segelten sie so im Schutze von den Inseln, damit sie im Schutz waren. Entonces al comienzo, cuando salieron, estuvieron navegando en la protección de las islas que encontraban Und dann kamen sie glücklich bis zum nächsten Hafen an. y así llegaron hasta el siguiente puerto. Und da suchte dann der Offizier ein größeres Schiff, um sozusagen übers offene Meer dann zu segeln. Y allí es donde el oficial romano buscó un barco un poco más grande para cruzar el mar abierto. Und sie segelten los. Entonces salieron, zarparon Und als sie dann auf dem offenen Meer waren, dann kam der Nordsturm. y bueno, y en el momento cuando llegaron al mar abierto, cambió la dirección del viento y venía del norte. Und es tobte tagelang. Y durante días sopló un viento recio. Die haben auf dem Meer 14 Tage verbracht mit Nordsturm, wo sie nicht gegessen haben. Pasaron, dice la palabra, que ellos pasaron 14 días en alta mar con esa tormenta y que ni tenían tiempo para comer. In der Zeit sahen sie weder Sonne noch Sterne, nur schwarz. Entonces en ese tiempo no vieron sol, no vieron estrellas, solamente todo negro. Und sie hatten die Hoffnung verloren. Perdieron la esperanza. Und dann betete Paulus. Y entonces Pablo comenzó a orar. Und Gott sprach zu Paulus: Y Dios le habló a Pablo. Ihr werdet gerettet werden. Dios le dijo, ustedes serán salvos, serán salvados. Aber das Schiff, das wird verloren gehen. Pero el barco este se va a hundir. Und Paulus sagt, okay, Leute, habt wieder Mut, esst, es kommen noch schwere Zeiten, es wird noch schwieriger werden, ihr braucht Kraft. Entonces Pablo le anima a los soldados y a los navegantes, le dice, oigan, vamos a tener tiempos más difíciles aún, por eso ustedes van a necesitar fuerzas, así que coman algo para que tengan fuerzas para pasar por esta última etapa. Paulus nahm Brot, dankte Gott Entonces- und fing an zu essen. Entonces Pablo agarró, tomó pan, agradeció por el pan y comenzó a comer. Und das ermutigte die anderen aßen auch und sie schöpften ein bisschen Hoffnung. Y eso fue de ánimo para los demás y ellos también comenzaron a comer y un poco se levantó su esperanza. Und am nächsten Morgen hat es die Besatzung so viel Mut gegeben, dass sie glaubten, sie würden mit dem Beiboot einfach abhauen. Entonces el próximo día, en la mañana, los navegantes, se dice así, los navegantes, o sea, los que conducían el barco, tenían tanto ánimo que pensaron que iban a agarrar el botecito de salvavidas que tenían y que se iban a meter en este y escaparse del resto del barco porque no tenían. Sie Seguridad de gaben vor, Salvación. sie wollten die Tau noch befestigen. Dijeron que querían amarrar mejor las sogas del barco, Aber wir können Gott nichts vormachen. pero de hecho no podemos fingir nada ante Dios. Gott hat es gewusst, die wollten abhauen. Dios sabía que ellos solamente buscaban una forma para escaparse. Und Gott sagte Paulus das. Y Dios le dijo a Pablo. Und Paulus geht zum Offizier und sagt ihm das. Wir müssen alle auf dem Schiff bleiben, sonst ist nicht Hoffnung. Entonces Pablo se va junto al oficial y le dice, "Che, estos quieren escaparse nomás, tenemos que quedarnos todos en este barco, si no, no se salvan." Das Versprechen, das Gott gegeben hat, ihr werdet leben, beruht auf Gehorsam. O sea, esta respuesta que Dios le había dado a Pablo de que ustedes vivirán, eso estaba basado en su obediencia. Gott hätte die auch retten können ohne diese Matrosen, nicht? O sea, Dios también los podría haber salvado sin
estos navegantes, wie heißen Matrosen? Marineros, gracias. Warum Gott das so haben wollte, das steht hier nicht geschrieben. Gott wollte einfach, Punkt. O sea, no dice por qué Dios lo quiso así, pero Dios quiso salvar a todo el grupo. Wenn Gott zu mir Nein sagt, dann gibt er mir oft gar nicht eine Antwort. Warum Nein? Por ejemplo, cuando Dios a mí personalmente me da un no, no me dice muchas veces, no me da explicaciones del por qué me da el no, solamente no y punto. Das kennen wir auch als Kinder, ja, zumindest ich kannte das, dass Papa manchmal einfach Nein sagte. O sea, yo siendo niño en casa, yo muchas veces pasé por esta situación de que mi papá sencillamente me dijo no. Und ich sagte zu meinen Kindern auch Nein. Y yo le digo a mis hijos no. Und manchmal hatte ich keine Erklärung, ich hatte einfach nur Lust auf Nein. A veces no tengo explicación, solamente me da ganas de decir no. Ich hatte keine Erklärung, wenn sie fragen, warum. Si ellos me preguntan por qué, muchas veces no tengo una explicación. Weil ich Nein gesagt habe. Es no porque dije no. Und Gott ist Gott, nicht? Y Dios es Dios, ¿no? Und wenn er Nein sagt, dann ist er Nein, hat er doch recht, Y oder? si Dios dice no, es no. Él tiene la razón, ¿no es cierto? Und wenn ich Vater bin und der Sohn will was von mir und ich sage Nein, dann habe ich ein Recht auf Nein. Y si yo soy el papá y mi hijo quiere algo y yo digo no, yo tengo un derecho a decir no, no es cierto. Wenn du zu deinem Nachbar gehst und sagst, leih mir mal dein Motorrad, dann darf er doch Nein sagen, ja? Si vos te vas junto a tu vecino y le pides prestado su moto, él tiene el derecho de decir no, ¿verdad? Er muss das doch nicht erklären, wenn er keine Lust hat. Él no tiene que explicarte si no le da la gana de prestarte la moto. Und genauso ist es auch in unserem Leben. Das ist, was wir lernen müssen und respektieren müssen. Mein Gott hat das Recht auf Nein. Tenemos que aprender esto, a respetar esto de que nuestro Dios tiene el derecho legal de decirnos un no. Gott ist gut, er ist sehr gut. Dios es bueno, Él es muy bueno. Aber er ist nicht nur dann gut, wenn er immer Ja sagt. Pero Él no solamente es bueno cuando siempre dice sí. Wir fühlen das so, dass nur dann, wenn er mich bestätigt, dann ist er gut. Muchas veces sentimos así de que si Dios me confirma, entonces sí, Dios es bueno. Nein, Gott ist einfach gut, weil Gott gut ist. No, Dios es bueno porque Él sencillamente es bueno por Auch wenn es naturaleza. mir in dem Moment nicht passt. También cuando en mis circunstancias no me place. Und hier brauchen wir Glauben und Vertrauen auf Gott. Y aquí en este punto necesitamos fe y confianza en Dios. Also ging der Offizier und hat einfach die Seile durchgeschlagen, das Boot war dann weg, alle blieben auf dem Schiff. Entonces el oficial sencillamente se fue, cortó todas las sogas que mantenían amarrado el bote salvavidas al barco grande y se fue el bote salvavidas. Das ist ein gutes Bild für jeden, der immer dazu neigt, von seinen Schwierigkeiten abzuhauen. Este es un buen ejemplo para aquellos que siempre tratan de escaparse de sus dificultades. Du musst deine Möglichkeiten abzuhauen einfach auch mal abkappen. Entonces sencillamente tienes que cortar estas posibilidades tuyas de escaparte de una situación, cortarlas sencillamente. Sehr oft in unserem Leben suchen wir immer Auswege. Muchas veces estamos buscando escapatorias, vías escapatorias de nuestras situaciones en las cuales nos hemos metido. Gott will, dass wir dranbleiben. Pero Dios quiere que nos mantengamos prendidos a Él. Gott will, dass wir Verantwortung übernehmen für das, was wir angefangen haben. Dios quiere que tomemos la responsabilidad por lo que hemos iniciado. Und dann kam ein Morgen, wo sie Land sahen. Entonces llegó esa mañana donde de repente vieron tierra firme. Und an dem Morgen haben sie einfach alles über Bord geschmissen. Entonces en esa mañana tiraron todo fuera de borda lo que era de carga y de peso en el barco. Schon einmal vorher hatten sie die Hälfte über Bord geworfen nach dem Essen. Una vez después de haber comido ya habían tirado la mitad de toda la carga del bote, del barco, a la mar. Aber am Morgen, als sie sahen Land, dann haben sie einfach alles abgeschnitten. Die ganzen Anker, alles wurde abgehakt, blieb im Meer und sie trieben direkt aufs Land zu. Pero en esa mañana ellos tiraron el resto también, hasta el ancla tiraron al agua para que su barco iba a poder acercarse más a la costa. Und das Schiff ging auf Sand. Y el barco tocó arena, o sea, tocó el fondo. Und die Wellen haben hinten das Heck total zertrümmert. Y las olas eran tan fuertes que destruyeron el barco, la parte trasera del barco. Und die Soldaten wollten alle Gefangene töten, damit keiner entkommt. Y los soldados querían matar a todos los presos para que nadie podía escaparse.
Aber der Offizier, der gesehen hat, dass in Paulus ist mehr als ein normaler Mensch, Pero el oficial vio que Pablo era más que un hombre cualquiera entre sondern ellos, das, was Paulus sagte, das traf alles ein. sino él se dio cuenta de que lo que Pablo había dicho, todo había venido a suceder. Weil Paulus hatte eine Beziehung zu einem Gott. Porque Pablo tenía una relación a Dios. Der konnte mehr sehen als nur den Südwind, der gerade vor der Tür war. Él podía ver más como solamente este viento que en el momento soplaba. Und den wollte er schützen, er wollte ihn nicht umbringen. Y este oficial quería proteger a Pablo, no lo quería matar. Und er sagte, nein, lass alle an die Kante schwimmen. El oficial dijo no, que todos se lancen al agua y que vayan a la costa. Wer schwimmen kann, soll springen und wer nicht, der nimmt Holz, irgendwas und soll an die Kante schwimmen. El que puede nadar, bueno, que se lance y ya se va. Y el otro que no puede nadar, que agarre algo que flota y se salve también de esa Und sie manera. kamen alle ans Ufer. Y cuenta esta historia que todos se salvaron, todos llegaron a la orilla. Es ging keiner verloren. Nadie se perdió en este evento. Und das ist so die Geschichte von Paulus, von einer Situation aus seinem Leben. Y esta es la historia de Pablo, de una situación en su vida. Und was können wir aus der Geschichte für uns lernen? Entonces la pregunta es, ¿qué es lo que podemos aprender nosotros de esta situación? Wie viel Winde erleben wir in unserem Leben? ¿Por cuántos vientos pasamos nosotros en nuestra vida? Ein gutes Beispiel aus dem Leben. Voy a contarles un buen ejemplo de la vida. Vielleicht mein Negocio. Tal vez mi propio negocio. Wir haben am Anfang wirklich richtig gut Südwind gekriegt. Al comienzo realmente tuvimos un buen viento sur Und das hielt sogar lange an. y bastante tiempo tomó este viento sur. Wir hatten im ersten Jahr alles verkauft, was wir importiert hatten. En el primer año vendimos todo lo que habíamos importado Und wir waren begeistert. y estábamos entusiasmados. Gott ist mit uns. Dios está con nosotros. Und die Firma hatte auch uns ermutigt, mehr zu importieren. Entonces la empresa nos animó a importar más. Wir haben mit ihnen geredet. Habíamos hablado con ellos, Wir haben Gunst bei ihnen bekommen. tuvimos su favor Und sie meinten, wir sollten einfach mehr bestellen. Entonces ellos nos sugirieron pedir más, Das, was wir glauben, verkaufen zu können. para lo que tendríamos fe, lo que podríamos vender. Und sie würden eventuell die Sachen auch vorausschicken, bevor die bezahlt sind, wenn eine Versicherung in Polen das annehmen würde. Entonces ellos nos habían prometido enviar inclusive estas cosas aún antes de que las habríamos pagado, siempre y cuando una aseguradora se iba a hacer cargo del transporte. Und wir hatten auch gute Hoffnung, es würde klappen. Y bueno, teníamos mucha esperanza de que todo saldría bien. Und wir haben mutig bestellt. Entonces, con mucho ánimo hicimos nuestro pedido. Wir waren sehr, sehr hoffnungsvoll. Teníamos mucha esperanza, Aber die Versicherung sagte nicht zu. pero resultó ser que la aseguradora no se hizo cargo. Aber die Maschinen, die wir bestellt haben, die waren alle gebaut und die warteten da, dass wir sie holten. Pero las máquinas que habíamos pedido, todas habían sido fabricadas y esperaban ser retiradas. Und wir kratzten überall irgendwo Geld zusammen, um die Container dann auf eigene Kosten herzubringen. Entonces nosotros juntamos con nuestras uñas todo el dinero que podíamos de todos los lados para pagar el transporte de los contenedores. Und wir haben dieses Jahr nur die Hälfte verkauft von dem, was wir importiert haben. Y en este año solamente vendimos la mitad de lo que hemos importado. So, das ist dann, wenn Südwind kommt, ja? Bueno, Nordwind. eso es cuando la dirección del viento cambia y de repente tienes un viento norte. Und der pustet jetzt schon so 4 Monate. Y el viento norte está soplando 4 meses ya. Das ist echtes Leben. Esa es la vida real. Wo ist Glaube? O sea, ¿dónde está la fe ahora? Wir haben geglaubt, dass Gott mit uns ist. Habíamos creído que Dios estaba con nosotros. Er ist auch mit uns. Y también, y bueno, de hecho está con nosotros. Aber er lässt es nicht so verkaufen, wie wir es gerne hätten. Pero Dios no permite que podamos vender las cosas como nos gustaría hacerlo. Ich habe ein bisschen zurückgeguckt und dachte,
haben wir eine Warnung bekommen. War da ein Paulus da, der sagte, passt auf, macht nicht zu viel. Entonces yo miré atrás y pensé, ¿será que en nuestra situación había un Pablo que nos dijo que no compren, no pidan tanto? Ich kann mich nicht erinnern. Y no me acuerdo. Vielleicht war ich auch so euphorisch, dass ich die Stimme nicht gehört habe. Y tal vez puede ser que yo también estaba tan eufórico que en mi oído no escuchaban la voz de Pablo. Aber jeder von uns hat eine Bibel. Pero cada uno de nosotros sí tiene una Biblia. Und in der Bibel steht einfach alles geschrieben. Y en la Biblia sencillamente todo está escrito. In der Bibel steht geschrieben, wer Geld leiht, ist des Gläubigers Knecht. Y la Biblia dice, el que presta dinero es esclavo de aquel que le presta. Da braucht kein Prophet kommen und mir das sagen. O sea, no es necesario que venga un profeta para decírmelo, está escrito. Das habe ich 1000-mal gelesen Miles de veces lo he leído und 1000-mal weitergegeben. y miles de veces le he enseñado a otros. Und selber stehe ich mittendrin. Y yo mismo estoy en medio del problema. Das ist unser Leben. Esa es nuestra vida. So, und wie kommen wir raus aus diesem? Entonces, ¿cómo salimos? Wie können wir das Schiff an die Kante bringen, ohne dass das Heck vertrümmert? ¿Cómo podemos llevar el barco a tierra firme sin que la cola del barco se rompa, se destruya? So, ich bin noch nicht fertig. Todavía no termino. Das ist noch die Kunst. Esa es el arte, ¿verdad? Was machen wir in unserem Leben? ¿Qué hacemos en nuestra vida? Wo ist der Heilige Geist, der mich in alle Wahrheit leiten will? Und er will ja auch, dass ich Erfolg habe im Leben. ¿Dónde está el Espíritu Santo que quiere guiarme a toda verdad? Y yo entiendo que el Espíritu Santo quiere que yo tenga éxito también en mi vida. In diesem Fall war es nicht Gottes Wille, dass das Schiff verloren geht. En este caso no era la voluntad de Dios de que el barco se vaya a la quiebra, se dice así, se hunda. Selbst wenn nur ein Paulus gläubig auf diesem Schiff war, war der Wille Gottes, dass das heile bleibt. O sea, solamente por el hecho de que había un Pablo creyente sobre esa barca, Dios quería salvar a todo el barco. In unserem Schiff sind 2 Gläubige. Pero en nuestro barco personal, en nuestra empresa, hay 2 creyentes. Es sind nur 2. Und dann noch gläubig. Was wollen wir noch mehr? Bueno, hay solamente 2. Y los 2 son creyentes, entonces, ¿qué más queremos? Also wir haben viel Hoffnung. Tenemos mucha esperanza. Es ist wichtig, dass wir jetzt Gott gehorchen. Es importante de que ahora en estas circunstancias, más que nada, confiemos en Dios, Dass wir Gott suchen. para que busquemos a Dios. Wir mussten schon jetzt die neue Bestellung aufgeben für dieses Jahr. O sea, ya renunciamos al pedido que íbamos a hacer para este año. Und ich habe noch die Hälfte stehen. Y tengo parado todavía la mitad del otro pedido. Es fällt schwer, etwas zu bestellen, was du noch liegen hast. O sea, cuesta mucho pedir algo lo que aún está en tu stock. Aber wir haben versucht, uns einig zu werden Tratamos de llegar a un acuerdo nosotros 2 und gucken, dass wir Frieden mit Gott haben. y tratamos de, o sea, buscamos la paz con Dios en todo esto. Und dann geben wir eine Bestellung im Glauben ab Entonces entregamos un pedido en fe und erwarten, dass Gott uns segnet. y esperamos de que Dios nos bendiga. Er hat noch nicht Nein gesagt. Todavía no nos dijo no. Aber da ist gute Hoffnung, dass ein Ja kommt. Entonces hay mucha esperanza de que venga un sí. Und viele Entscheidungen, die wir in unserem Leben treffen, wenn wir gläubig sind, dann kommen viele Entscheidungen aus der Erfahrung, die wir mit Gott gemacht haben. Cuando somos creyentes, muchas de las decisiones que tomamos se basan en experiencias previas que hemos hecho con Dios. Wir suchen Dinge, die dafür sprechen, diese Entscheidungen zu machen. Buscamos cosas que apoyan esa decisión que queremos tomar. Und alles, was dagegen spricht, das nehmen wir zögernd an. Wir wollen nicht so gerne. Y todo lo que se opone a nuestra situación no lo recibimos con mucho agrado. Nos resistimos. Und dann schauen wir nach Licht im Horizont. Y después nos ponemos a buscar luces allá en el horizonte. 27, Vers 20. Vamos a leer el Hechos 27. 27, also Apostelgeschichte 27, 20. Tagelang hatten wir weder Sonne noch Sterne gesehen. Dice en Hechos 27, versículo 20, durante muchos días no pudieron verse el sol ni las estrellas.
Und der Orkan tobte so heftig weiter, dass schließlich keiner mehr an eine Rettung glaubte. Y dice, y la fuerte tempestad nos seguía azotando, así que ya habíamos perdido toda esperanza de salvarnos. Ich fühle mich noch nicht so. Bueno, yo todavía no me siento así, Ich habe noch Hoffnung, aún tengo esperanza, weil ich einen großen Gott habe. porque tengo un Dios grande. Und ich betete, ich sage, Herr, wenn wir dich irgendwo überhört haben, Y yo oraba y decía, Dios, si es que nos perdimos tu voz en alguna parte, si es que no te escuchamos, dann vergib mir. entonces perdóname. Und sei barmherzig Y ten misericordia de mí. und schenk uns wieder Gunst bei den Menschen. Y danos nuevamente favor con la gente. Schenk Regen. Danos lluvia. Und er gibt so viel Regen, dass die Leute nicht mehr Heu machen können. Oh. Y Dios envía tanta lluvia que la gente ya no ni hace ni produce heno. Also es trocknet langsam ab. So, wir haben letzten Freitag die eine Maschine wieder verkaufen können. Das heißt eine Zusage, es ist wieder Licht da am Horizont. O sea, se está secando el terreno y en la última semana ya alguien se interesó, o sea, dijo que iba a comprar una máquina y para nosotros se prendió una pequeña luz allá en el horizonte. Und er will noch 15.000 Heuballen machen. Y esta persona quiere hacer 15,000 fardos de heno. Also dann sagte ich ihm, dann wirst du noch mehr Maschinen brauchen. Entonces le dije, bueno, entonces en ese caso vas a necesitar más máquinas. Also das belasse ich jetzt Gott, was da auf dem Feld passiert. Entonces yo entrego estas cosas que van a ocurrir allá en el campo a Dios. Wir müssen unser Vertrauen auf Gott setzen, Nosotros debemos poner nuestra confianza en Dios, weil er schickt Nordwind und Südwind. porque es Dios el que envía el viento sur y el viento norte. Es ist in Gottes Macht, von wo der Wind gerade kommt. Está en las manos de Dios decidir de dónde viene el viento. Wichtig ist für uns, dass wir ihm gehorchen. Para nosotros lo importante es obedecerle a Él. Das ist, wenn wir Gnade erleben wollen, dann, wenn er Gnade schenkt. O sea, queremos recibir la gracia cuando Dios entrega o regala o nos hace llegar la gracia. 27, Vers 22. El versículo 22 sigue diciendo, Doch jetzt bitte ich euch eindringlich, gebt nicht auf, keiner von uns wird umkommen, nur das Schiff geht verloren. pero yo les pido que no pierdan el ánimo, pues ninguno de ustedes perderá la vida, solamente se perderá la nave. Vers 23, in der letzten Nacht stand neben mir ein Engel des Gottes, dem ich gehöre, dem ich diene. Er sagte, fürchte dich nicht. Y después el 22 y el 24, lo sé porque esta noche ha estado conmigo el ángel de Dios a quien sirvo y pertenezco, y me ha dicho, Pablo, no tengas miedo. Ich kann das in Anspruch nehmen. O sea, yo puedo aferrarme a esto. Warum? Weil ich nicht in Sünde lebe. ¿Y por qué puedo aferrarme a esta palabra? Por el hecho de que no vivo en pecado. Es ist nicht Sünde, etwas zu verkaufen. No es pecado vender algo. Es ist nicht Sünde, etwas zu bestellen. No es pecado pedir algo. Wenn ich Dinge tun würde, die Sünde wären, Si und yo dann haría- auf Gnade plädiere, Si yo haría algo que sería pecado y me consolaría en la gracia de Dios, wenn ich bei jemandem stehlen würde, si es que yo me iba, por ejemplo, a robar, wenn ich jemandem Geld nehmen würde, um mein Projekt durchzuziehen, si yo le robo dinero a alguien para hacer mi propio proyecto und dann um Gnade bitte, y después pido por la gracia de Dios, dann würde es mir gehen wie das Schiff in dieser Situation. entonces me ocurriría como a este barco en esta situación. Warum? Weil Gott nicht mein Vorhaben segnet, sondern mich retten will. Porque por el sencillo hecho de que Dios no quiere bendecir mi proyecto humano que tengo, sino quiere salvarme a mí personalmente. Ich beobachte immer wieder Menschen in unserer Gemeinschaft, wo wir hier leben, Observo personas en nuestra comunidad que vivimos, die
die ihre Schulden nicht bezahlen. que no pagan sus deudas. Ich habe auch solche Menschen, die mich nicht bezahlen. Tengo algunos clientes que no me están pagando. Und wenn du fragst und machst und da kommt nichts, sie sagen ja, ja, aber es wird nicht Y bezahlt. le hablas, le conversas con ellos y ellos te dicen sí, sí, pero no te pagan. Und dann irgendwann kriege ich mit, dass diese Menschen total bankrott sind. Y después me entero de que estas personas se fueron a la quiebra. Und dann ist es für mich kein Wunder. Entonces a mí no me sorprende. Der kann so oft zur Kirche gehen, wie er will. Porque esta persona puede ir a la iglesia cuantas veces quiera Der kann auch jeden Abend Abendmahl nehmen. y puede tomar la Santa Cena todas las noches que quiera. Aber der wird niemals Segen erleben. Pero no va a experimentar la bendición del Señor. Weil er sät Unrecht, er sät Diebstahl. Porque Él siembra injusticia, Él siembra robo Und er erntet Diebstahl. y cosecha robo. Andere bezahlen ihm nicht. Er zahlt mir 5 Millionen nicht. Andere zahlen ihm 50 Millionen nicht oder 500 Millionen nicht. A mí no me paga 5 millones, otros no le pagan 50 millones. Das ist immer ein Prinzip von Saat und Ernte. Du säst wenig und erntest viel. Es siempre un principio. El principio de la siembra y la cosecha es que tú siembras poco y cosechas mucho. Es ist ein Unterschied, ob du im Weg des Herrn wandelst und vielleicht falsche Entscheidungen getroffen hast, aber du hast keinem Unrecht getan. Es una diferencia, por ejemplo, cuando alguien camina en los caminos del Señor, pero no le ha hecho daño a nadie. O sea, Also wenn ich jemandem nicht Unrecht si tue, es que no le hago injusticia a alguien, dann kann ich mit Gott verhandeln. entonces yo puedo entrar en trato con Dios, puedo hablar con Él. Das ist eine Sache nur zwischen mir und Gott. Porque es solamente una cosa entre Dios y mí. Ich habe keinen Mitmenschen, dem ich Unrecht getan habe. No hay otra persona a la cual le he causado daño. Ich war vielleicht habe ich auf seine Warnung nicht gehört. Tal vez no he escuchado la alerta que Dios me dio Und jetzt habe ich die Konsequenz. y ahora tengo las consecuencias. Aber wenn ich Gott bitte, Pero cuando yo le pido a Dios, dann kann er mir Gnade schenken. entonces Él puede darme gracia. Mehr als nur für meine Seligkeit. Meine Seligkeit, die ist mir sicher. Me puede dar más gracias como solamente a mi salvación, porque mi salvación está segura. Aber wenn er sieht, okay, er ist ruhig, er sieht das ein, dann ist Gott barmherzig. Pero cuando Dios ve que se arrepiente, entonces Dios es misericordioso. Aber wenn du nicht Buße tust, nur für dich selber, Pero cuando no te arrepientes solamente para ti mismo und du gehst nicht deine Schulden bezahlen, y no te vas a pagar tus deudas, dann wird Gott dein Vorhaben nicht segnen. entonces Dios no va a bendecir lo que tú te habías propuesto hacer. Vielleicht wird er dein Leben retten, so wie hier, gerade nur dein Leben. Tal vez como en esta situación solamente salva tu vida, Aber deine ganze wirtschaftliche Situation, die geht den Bach runter. pero tu situación económica se va río abajo, Weil sie nicht auf Segen ruht. porque no está basada en la bendición. Für mich, der ich meine, auf einem richtigen Weg zu sein, Para mí, el que creo estar en camino correcto, ich bin keinem schuldig. Ich bin keinem Geld schuldig. no le debo dinero a nadie. Wir sprechen jetzt vom Handel, vom Wirtschaft. O sea, estamos hablando de negocios, ¿no? De plata. Kann ich Gott bitten und sagen, Herr, ich weiß, du hast versprochen, bei mir zu sein alle Tage. Entonces la pregunta es, ¿será que yo puedo pedir a Dios, Señor, como tú has prometido estar conmigo todos los días de mi vida? Weil Gott sagt, ich bin, Y porque Dios Dein dice, Gott. por el hecho de decir que tú has dicho, yo soy el Dios, tu Dios. ich bin der den Himmel aufmacht oder zumacht. Yo soy aquel que abre los cielos o que cierra los cielos. Ich bin der Regen gibt oder den Himmel verschließt. Yo soy aquel que da la lluvia o cierra el cielo con la lluvia. Ich bin der Herr, dein Gott. Yo soy el Señor, tu Dios. Ich kann bitten, Herr, gib mir Gunst. Yo puedo pedir entonces, Dios, dame favor. In den Augen meiner Kunden Beispiel. Dame favor en los ojos de mis clientes, por ejemplo. Da muss ich Gunst haben. Allí es donde necesito favor. Dann kann Gott kommen und sagen, ich werde dein Sturm stillen. Entonces en ese momento Dios puede venir y decirme, yo voy a calmar tu tempestad. Er kann kommen und sagen, Johann, ich bin bei dir. Él puede venir y decirme,
Johan, yo estoy contigo. Hab Geduld. Ten un poco de paciencia. Höre ich Gott? Kann ich ihm vertrauen? Si yo escucho la voz de Dios, ¿puedo confiar en Él? Oder habe ich versucht, mein Beiboot runterzulassen? ¿O será que yo estuve intentando de bajar mi bote salvavidas? Wie sieht das aus, wenn man sein Beiboot runterlässt? ¿Cómo se ve esto? ¿Cómo luce esto cuando uno trata de bajar su bote salvavidas clandé? Dass man Lösungen sucht, die nicht ganz sauber sind. Cuando uno busca soluciones que no están bien limpias. Oder jemand, der irgendwo bankrott gegangen ist und Schulden gemacht hat, dann einfach ins Ausland geht. Alguien, por ejemplo, que se ha comprometido mucho con créditos y tiene muchas deudas y finalmente se escapa al extranjero. Oder er hat irgendwo ein Kind gezeugt und geht in die nächste Stadt. O si no, engendra un hijo y simplemente se manda a mudar a otra ciudad. Ist das Lösung? ¿Será eso una solución? Das ist nur ein Beiboot runterlassen. No, es solamente bajar un bote salvavidas. Das Leben geht, wenn das Boot auf dem Meer ist, genauso weiter. Stürme bleiben. Porque la vida sigue, porque tormentas seguirán habiendo en mar abierto. Nur das Boot wird immer kleiner. Solamente que el bote cada vez es más chico, más Und pequeño. die Sicherheit ist noch weniger. Y la seguridad cada vez es menos. Bin ich bereit, sagen, Herr, ich bin bei dir. Ich kappe alle meine menschliche Lösung, kappe ich ab. Ich vertraue dir. Zeige mir meinen Weg. ¿Será que soy capaz de cortar todas las piolas que sujetan mi bote salvavidas que tengo para el caso de los casos? Also ich werde das jetzt nicht lesen, das hatte ich erst schon erzählt. Das ist, was diese Matrosen machten. Sie hatten zwar die Zusage, sie werden gerettet, aber sie glaubten nicht. O sea, Sie vertrauten Paulus nicht. Estos marineros tenían la promesa, habían escuchado a Pablo decir que Dios les quería salvar a todos, pero ellos no le creyeron. Und das ist, was wir brauchen in solchen Situationen, wenn wir eine Zusage bekommen, ob wir sie aus der Bibellese bekommen oder durch einen Eindruck bekommen oder ein Bruder kommt und mir das sagt. Egal wer, wenn du eine Botschaft bekommst, eine Verheißung, glaubst du? Y eso es el tema. Si tú, por ejemplo, recibes una promesa de Dios, ya sea por la lectura de la palabra de Dios, ya sea que Dios te habló, la pregunta siempre es que si tú lo crees. Und hier kommt Verantwortung. Y aquí viene la responsabilidad. Nimmst du deine Verantwortung, sagst, ja, ich stehe dazu, ich habe das gemacht, ich habe das bestellt und ich werde das jetzt auch nehmen. O sea, la responsabilidad dice, bueno, yo sí lo dije, yo sí lo hice y voy a tomar la responsabilidad por esto. In unserem Fall war es dann, dass wir dazu stehen mussten, für all das, was wir bestellt hatten, dass sie warteten, sie brauchten ja auch das Geld. O sea, nosotros tuvimos que tomar la responsabilidad por todo lo que habíamos pedido, hecho el pedido, y tuvimos que pagarlo también porque ellos estaban esperando ese dinero también. Am liebsten hätte ich gesagt, du, die letzten 4 Container könnt ihr stehen lassen, könnt ihr machen, was ihr wollt damit, ich brauche die nicht. O sea, yo me hubiera gustado decirles, los últimos 4 contenedores, quédense con ellos, nosotros ya no los necesitamos. Vom Gefühl her hätte ich das am liebsten getan. Con lo que yo sentía, más me hubiera gustado hacer eso. Quédense con los 4 contenedores que habíamos pedido, ya no los queremos. Aber ich habe gesagt, nein, ich habe bestellt und ich werde die Verantwortung übernehmen, ich werde die kommen lassen, ich werde mir Geld suchen. Pero yo dije, no, yo he hecho este pedido, entonces yo voy a buscar el dinero que necesito y voy a hacer que se envíen los contenedores. Wenn du Gott in deinem Leben als Retter haben möchtest, in deiner wirtschaftlichen Situation, Si tú quieres tener a Dios como Salvador en tu situación económica, dann steh zu deinen Versprechen. entonces tienes que mantener y guardar tus promesas. Wenn du irgendwo Unrecht getan hast, Si tú has cometido mal en algún lado, dann geh hin und bring das in Ordnung. entonces vete y arréglalo. Sag, ich habe gefehlt. Di, yo he fallado. Wie kann ich das gut machen? ¿Cómo puedo hacer bien ahora otra vez? Steh zu deiner Sache. Entonces ponte firme, ponte ante tus cosas. Auch wenn du die Schulden nicht bezahlen kannst und du hast nicht mal einen Ausweg, Y aun cuando tú no puedes pagar tus deudas, no sabes no tienes ni escapatoria ni salida para esto, dann geh wenigstens hin. por lo menos ve y confiésalo, Konfrontiere. confróntalo. Sei nicht feige, No seas cobarde, sondern steh zu deiner Sache. Sag, ich habe das gemacht. Wie können wir eine Lösung finden? sino di, bueno, yo he pedido esto, ¿cómo podemos encontrar a una solución? Nur dann kann Gott Gnade schenken. Solamente en estas circunstancias Dios puede dar gracia.
Du könntest ein Wunder erleben. Entonces ustedes pueden experimentar un milagro. Der könnte sagen, du, ich schenke dir das. Puede ser que esa persona inclusive diga, bueno, te lo regalo. Und du gehst in Frieden davon. Y vos te vas en paz. Und Gott kann dein Haben und dein Tun und dein Vorhaben wieder segnen. Y Dios puede bendecir tus intenciones y tus proyectos nuevamente. Und wenn er sagt, nee, bezahl mir das, Y si esta persona dice, no, me vas a pagar, dann müsst ihr eine Lösung finden. entonces tienen que encontrar una solución. Jeden Monat eine kleine Summe, Cada mes una pequeña suma. um zu zeigen, ich nehme Verantwortung für mein Tun, für Para mein demostrar Versprechen. así que yo estoy tomando responsabilidad por mis hechos. Das ist, was Gott will. Eso es lo que Dios quiere. Wie oft willst du in deinem Leben Südwind und Nordsturm erleben? Immer dieses Bergab, bergauf. Warum nicht kontinuierlich bleiben in deinem wirtschaftlichen auch? Dime, ¿por qué quieres experimentar una y otra vez viento norte y viento sur, esta subida y bajada en tus finanzas? ¿Por qué no algo más estable? Ich möchte diesen Schiffbruch nicht immer wieder erleben. Yo no quiero experimentar una y otra vez este náufrago de mi bote, de mi barco. Und ich habe gute Hoffnung, dass das kein Schiffbruch gibt. Y yo tengo mucha esperanza y buena esperanza de que no voy a experimentar un naufragio. Es ist wichtig, dass wir auf die Stimme Gottes hören. Es importante de que escuchemos y prestamos atención a la voz de Dios. Kennst du die Stimme Gottes? ¿Conoces la voz de Dios? Kann Gott zu dir reden? ¿Será que Dios puede hablarte? Ich hatte eine Situation jetzt vor ein paar Tagen. Hace unos días atrás pasé por una situación. Mein Arbeiter fragt mich, ob ich für jemanden würde ein kleines Stück roden. Mir- Hier in Philadelphia am Bauplatz. Mi empleado me preguntó, me pidió si yo podía desmontar un pequeño lote. Für 1 Million, ob ich das machen würde. O sea, por el valor de 1 millón de guaraníes, si yo lo haría. Ich sage, ja, mache Y ich. yo dije, sí, voy a hacerlo. Also haben wir das am Samstag gerodet. Entonces limpiamos el lote el sábado. Und ich fahre da rein Entonces yo entro a ese lote und das ist ein junger Kerl, der ist vielleicht 22. y es un muchacho joven, tiene 22 años Der wollte das gleich bezahlen. y quería pagarlo ahí en el momento. Und irgendwas da drin sagte, Johann, nimm das Geld nicht. Y algo aquí adentro me dijo, Johan, no recibas este dinero. Und ich überlegte, brauchen wir 1 Million hin, haben oder nicht haben? Y yo estuve calculando un poco tener 1 millón o faltarte 1 millón. Ich sagte, nee, behalt das. Y le dije, quédate con tu 1 millón. Du musst uns als Hauskreis mal zum Asado einladen. Invítanos como grupo, pequeño grupo a un asado. Und dann fing ich an zu roden. Y después comencé a desmontar. Und dieser junge Mann, der war glücklich. Y, Feliz, hier bis hier este oben. hombre joven estaba contento. Für ihn ist 1 Million viel. Para él 1 millón es mucho. Und für mich ist das nicht so viel. Y para mí 1 millón no es tanto. Es ist für ihn mehr wie für mich. Para él 1 millón es más que para mí. Aber das ist Samen, was ich ausstreue. Pero es semilla lo que yo estoy sembrando. Dass Gott segnet. Para que Dios me bendiga. Wenn ich gehorche, Si es que yo obedezco, dann wird Gott mir gnädig sein. entonces Dios va a ser misericordioso conmigo. Wir hatten gestern eine Situation mit unserem kleinen Jungen. Mit unserem kleinen Jungen. Eine Situation gestern Tuvimos am una Tisch. situación en la mesa con nuestro hijo menor. Er wollte ein großes Stück Kuchen und ich gab ihm nur die Hälfte. Él quería un pedazo de una torta, un pedazo grande de una torta, pero yo solamente le di la mitad. Na, der hatte schon eine gegessen, wollte noch. Pero él ya había comido un pedazo y quería comer otro. Na, ich sagte, okay, die Hälfte. Entonces yo le dije, la mitad vas a Wir comer. teilen, du die Hälfte, ich die Hälfte. Vamos a repartirnos esto, vos la mitad y yo la otra mitad, nos vamos a comerlo. No, einen Teller weggeschoben, No, entonces war er bockig und ging in sein Zimmer. puso el plato a un lado, se pichó y se fue a su pieza. Dann ging ich hinterher. Entonces me fui detrás de él. Oh, hat er gleich Angst gehabt. Tuvo Was miedo. ist? ¿Qué Ich sag nichts, pasa? du wirst jetzt schlafen gehen. Du Y wolltest nada, schlafen, jetzt gehst tú schlafen. vas a ir a dormir ahora porque tú te fuiste a tu pieza a dormir, vas a dormir ahora. Weil wir wollten nach dem Essen noch zusammen einen Film schauen. Porque después de la comida supuestamente queríamos ver juntos una película. Und das ist das Heiligste vom ganzen Abend. Y eso es lo más santo de toda la noche, ¿no?
Und dann habe ich ihm ein Kissen hingelegt, ihn zugedeckt, habe gesagt, jetzt ist für dich Feierabend. Le Du puse schläfst una almohada y lo cubrí con una manta y dije, ahora yo me voy a ver la película. jetzt. Und dann, wir sitzen weiter in der Küche, vielleicht nach 10, 15 Minuten kommt er angegangen. Entonces estamos como familia allí en la cocina sentando y después de 5 o 10 minutos aparece mi hijo. Papa, Entschuldigung, dass ich gebockt habe. Y dijo, papá, perdóname que me piché. Ich sagte, ja, okay, Y yo le dije, bueno, está bien, darfst hier sitzen. ven, sentate con nosotros. Wer würde ihn zurück in sein Bett schicken? ¿De quién de nosotros lo hubiera llevado de vuelta a su cama? Würdest du da nicht gnädig sein? ¿Será que tú no tendrías misericordia con él? Wenn die Bibel sagt, wenn wir Väter, die wir menschliche Väter sind, Y- unseren Kindern Gutes tun, La Biblia dice que nosotros que somos padres humanos, malos, hacemos cosas buenas con nuestros hijos. wie viel mehr wird der Vater im Himmel uns Gutes tun, wenn wir ihn darum bitten? ¿Cuánto más el Padre Celestial, que es bueno, hará cosas buenas y dará cosas buenas a aquellos que se lo pidan, Wenn ich im Gehorsam lebe, siempre y cuando yo viva en obediencia, wenn ich bereit bin, zu meiner Schuld zu stehen, siempre y cuando yo estoy dispuesto a tomar responsabilidad wenn ich por mi deuda? Verantwortung übernehme für das, was ich getan habe. Cuando tomo la responsabilidad, asumo la responsabilidad por mis hechos. Wir hatten unter uns so ein bisschen, meine Frau sagte, du bist sehr hart. Y mi esposa me dijo, Johan, tú eres muy duro. Ich sage, wann wird er das lernen? Y yo le pregunté, y bueno, ¿y cuándo va a aprender mi hijo? Wann wird er lernen, dass es Konsequenzen gibt für das, was du tust? ¿Cuándo va a aprender que hay consecuencias por sus hechos? Dann wohnt er schon 8 Jahre bei uns und wird nichts lernen. Das kann nicht sein. ¿Ha vivido 8 años con nosotros y no va a aprender nada? No puede ser. Es kann ja nicht sein, dass nur wir von ihm lernen. No puede ser que no solamente nosotros aprendamos de él. Sondern er muss ja auch von uns was lernen. Él también tiene que aprender algo de nosotros. Und genauso geht Gott mit uns um. Y de la misma manera Dios tiene un trato con Gott hat nosotros. uns lieb. Dios nos ama. Und das muss in unserem Hinterkopf da immer drinnen bleiben. Y eso tiene que quedar acá dentro de nuestra cabeza. Ob das jetzt so passiert, wie du haben willst, es muss in deinem Kopf da hinten sein, Gott ist gut. Sea lo que suceda, tiene que quedar una verdad en tu cabeza y eso es que Dios es bueno y sigue siendo bueno. Und das ist ein Beispiel für Kinder, die geboren sind in dir. Y eso es un ejemplo para hijos que que han sido nacidos dentro de ti. Ich habe 4 eigene Kinder Tengo 4 hijos propios und zwei angenommene Kinder. y dos adoptados. Die eigenen Kinder, du kannst sagen, was du willst, die werden niemals daran zweifeln, dass sie meine Kinder sind. O sea, los hijos que son míos, que yo engendré, yo puedo decirles lo que sea, ellos nunca van a dudar de que no son mis hijos. Aber die anderen Kinder, die zweifeln jedes Mal, wenn ich Nein sage. Pero los otros dos cada vez dudan de mi amor y de mi paternidad cuando yo digo la palabra no. Und so geht es dir. Y así te pasa a ti también. Wenn du nicht ein Kind Gottes bist, Si wirst du- du immer zweifeln, wenn Gott Nein sagt. Si tú no eres un hijo de Dios, siempre vas a entrar en dudas cuando Dios te dice un no. Und Gott hat gesagt, ihr seid meine Kinder, Pero Dios dijo, ustedes son mis hijos, nicht adoptiert. no son adoptados. Und nicht nur eine Guarda permanente. Y no son solamente de un cuidado Dass wir permanente, immer bei ihm sein dürfen. de que Nein, das ist siempre nicht ein podemos Privileg. estarnos con Él. Es ist kein Privileg, sondern es ist ein Vorrecht, sein Kind sein zu dürfen. Es un privilegio de poder ser un hijo de Dios. Und das ist, was Gott uns gibt. Y eso es lo que Dios nos da. Und hast du das in deinem Leben? Mi pregunta es, ¿tú tienes esto en tu corazón, en tu vida? Du entscheidest über dein Leben hier auf dieser Erde. Tú eres la persona que toma las decisiones acerca de su propia vida aquí en la tierra. Lebst du für dich ¿Vives por ti mismo oder lebst du für Gott? o estás viviendo para Dios? Für wen lebst du? Esa es la pregunta, ¿para quién vives? Was ist dein Ziel hinter dem ganzen Tun, was du tust? ¿Cuál es el motivo, la meta detrás de todo lo que tú estás haciendo? Siehst du nur dich und dein Problem und dein Haben und deine Profit? Solamente estás observando y cuidando lo tuyo, lo que es tu ventaja, tu propio provecho, solamente te estás mirando a ti. Dann wirst du niemals die Stimme Gottes in deinem Leben hören. Si tú vives de esa manera, nunca vas a escuchar la voz de Dios en tu vida. Weil deine Stimme da drinnen, die ist viel, viel lauter. Porque tu voz, tu propia voz aquí tiene un volumen mucho más alto como la voz de Dios. Du wirst immer ein Bedürftiger bleiben, dein ganzes Leben lang. Siempre vas a permanecer siendo
un necesitado durante toda tu vida. Du wirst niemals so viel haben, dass du nicht bedürftig bleibst. Nunca tendrás suficiente para ya no ser un necesitado. Weil das Bekommen macht nicht selig. Porque recibiendo y recibiendo, eso no te convierte no te da la salvación, Sondern das Geben macht selig. sino lo que te da, lo que te transforma en una persona dichosa es cuando tú empiezas a dar. Aber das kannst du nicht im Vorfeld erleben. Pero eso no puedes vivirlo de antemano. Bevor ich den Segen erlebte, musste ich mit mir kämpfen, ob ich das jetzt hergebe oder nicht hergebe. Antes de que yo experimentara la bendición, yo tenía que luchar conmigo. ¿Le doy o no le doy? Das war mein Kampf. Esa fue mi lucha interna. Als ich mich entschieden habe zu gehorchen und gab, Una vez que yo me había decidido para dar, dann kam Frieden. para ser obediente y dar, entonces como consecuencia de eso vino paz a mi Und dann corazón. kommt Freude. Y después viene gozo. Und dann kann ich mich freuen an der Freude des anderen. Y ahí sí yo puedo gozarme con los que se gozan. Nachher, als ich nach Hause fuhr, Después, cuando volví a casa, mein Arbeiter, der sagte zu mir, Johann, der war aber sehr glücklich. mi empleado me dijo, che, pero ese muchacho realmente estuvo muy alegre, ¿verdad? Weil er hatte sich ein Presupuesto eingeholt für das Machen von jemand anders. Der hat ihm 2,5 Millionen dafür haben wollen. Porque este muchacho había conseguido un presupuesto de otra persona, de una empresa que le dieron un presupuesto de 2,5 millones para limpiar su predio. So, und jetzt war er schon so glücklich, dass er 1,5 Millionen sparen würde. Y ya estaba tan contento porque iba a ahorrar 1,5 millones Und jetzt hat er conmigo, 2,5 Millionen gespart. pero ahora ahorró 2,5 Hat conmigo. 2 Freuden innerhalb kurzer Zeit. 2 gozos en corto tiempo. Und wir können dazu beitragen. Y nosotros podemos a contribuir para que sucedan estas cosas. Und wenn ich diesen Jungen irgendwo begegne, gut, der ist jetzt auch in meinem Hauskreis dabei, Bueno, y si me encuentro con este joven en algún momento, bueno, ahora está formando parte de mi pequeño grupo. ich habe da so einen kleinen Raucherhauskreis. Tengo un pequeño un grupo pequeño de fumadores Und er ist neu dazugekommen. y él se integró como nuevo componente. Wenn ich von Liebe spreche, Cuando yo hablo de amor, wenn ich von Segen spreche, cuando hablo de bendición, dann wird er mir zuhören. él me va a escuchar. Warum wird er mir ¿Y zuhören? por qué él me va a prestar atención? Weil er sieht, das ist nicht nur bla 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 bla, Porque él se da cuenta que no solamente son palabras, bla, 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 sondern hinter seinem Reden ist tatsächlich Gehorsam. Tut sich was. sino él ve que detrás de sus palabras también hay obediencia, hace algo. Weil wenn jemand Geld verschenkt, dann gibt es nur 2 Möglichkeiten. Porque- Entweder er ist dumm Porque cuando uno regala dinero, hay solamente 2 cosas que pueden suceder. O es una persona estúpida oder er ist krank. o está enfermo. Nee, das ist doch bei uns so, ne? ¿Verdad? Así es, ¿verdad? Dass jemand ein Kind Gottes ist und segnen will und er sät, daran denken die wenigsten. De que alguien es un hijo de Dios y quiere bendecir a otros, la minoría de las personas piensa en eso. Weil sonst würden es mehr tun. Porque si no sería así, entonces mucho más gente lo harían, lo Warum pondrían en práctica. warum sät der Bauer? Entonces, ¿por qué siembra el agricultor? Díganme, Das ist doch bescheuert, ja? Den Samen einfach in die Erde schütten. está loco el agricultor. ¿Cómo va a tirar semillas a la tierra? Wer ist schon so dumm? ¿Quién va a ser tan estúpido y tirar las semillas por tierra? Nur ein Bauer, der in Hoffnung lebt. Solamente lo va a hacer un agricultor, un sembrador que vive en esperanza. Und warum wird der reich? ¿Y por qué se vuelve cada vez más rico el agricultor? Weil er bereit ist, ein Risiko einzugehen. Porque está dispuesto a entrar en un riesgo. Es ist immer ein Restrisiko. Porque siempre hay un riesgo cuando siembras. Aber die Bibel sagt, wenn ihr einen Armen gibt, dann leiht ihr Gott. Also dann kannst du nichts falsch machen. Das Pero- ist noch sicherer, wie das Samen in die Erde La tun. Biblia dice, cuando tú prestas a un pobre, entonces estás prestando a Dios. Eso es más seguro todavía que como si tú siembras, cuando tú pones semillas en la tierra. Da möchte ich euch Mut machen. Y aquí quiero animarles. Willst du dein Reich bauen? Dein Reich bauen? ¿Será que tú quieres construir tu propio reino? Oder baust du Gottes Reich? ¿O quieres aprovechar o utilizar o vivir en el reino de Dios? Wenn du Gottes Reich baust, Cuando tú construyes el reino de Dios, dann wird immer wieder Südwind aufkommen. entonces habrá viento sur. Und Südwind ist sehr Vorteil, vor allem für uns Europäer. Y para nosotros, europeos, es muy provechoso
viento sur, dann kann man Kaffee trinken und Kuchen essen. porque son esos tiempos donde uno puede tomar café y comer torta. Also im Chaco sind die Leute nicht so begeistert für Südwind, En el Chaco no nos gusta tanto el viento sur, aber wie ich genieße den Südwind immer. pero yo siempre yo disfruto el viento sur. Also ich konnte mich hier identifizieren, als ich das hier las mit Südwind und Nordwind. Ich fühle auch sehr oft so. Cuando yo leí esta historia acá, yo pude identificarme con el viento sur, con el viento norte. Muchas veces yo siento igualito. Also ich möchte euch Mut machen. Así yo quiero animarles. Bleibt auf der Seite des Herrn. Quédense, manténganse en el lado del Señor. Wenn ihr Segen haben wollt, bleibt auf dem Weg. Si ustedes quieren cosechar bendición, manténganse firmes en su camino. Hast du festgestellt, dass du in deinem Bereich, in deinem Leben einige Baustellen hast, die nicht in Ordnung sind? Si tú te diste cuenta que en tu vida hay algunos lugares que todavía están en construcción en tu vida, que no están en orden, Die hast du in deiner Begierde gemacht, in deinem Haben, in deinem Wollen, in deinem Ich. tú los construiste, los cometiste estas situaciones en tu egoísmo, dentro de tu deseo de tener más. Dann geh und bring das in Ordnung. Entonces ve y pon las cosas en orden. Jesus sagt auf einer Stelle, wenn du Schuld hast, dann seh zu, dass du auf dem Weg bis zum Richter dich in Ordnung bringst mit deinem Schuldigen. Dice Jesús que si tú estás endeudado con alguien, entonces ve de ponerte de acuerdo con tu deudor, sí, a quien le debes, a tu deudor en el camino hasta el juez. Si están en Wir camino sind alle al auf dem juicio, Weg zum ponte de Richter. acuerdo. Todos nosotros estamos en camino a un juicio. Das Gericht wird kommen. El juicio sí o sí va a Gott venir. wird kommen. Dios va a venir. Du hast heute die Gelegenheit, die Sachen in Ordnung zu bringen. Y hoy es tu oportunidad de arreglar tu Und situación. Gott wird dich segnen. Y Dios te va a bendecir. Amen. Amén.